Whakawhiti atu i te waiariki ki te rohe o Hauraki, Waikato, i pōti te māngai mō te Pāti Māori a Hana Rāwhiti Maipi Clarke i te rā nei, i te aruaru a Tāroi Black i ōna nekenekehanga i te ara patipati pōti i ngā rā nei, tae atu rā hoki ki ngā takahitanga o te kaipupuri i taua tūru i tēnei wā, arā ki a Nanaia Mahuta. Nō reira, kia tahuri ake ki a Tāroi i āianei, he aha ngā kōrero i pūhia e te hau ki ō taringa e Tāroi, ka mutu, i pēhea rā hoki Tō whaiwhai haere i te tokorua e kōrerohia nei Hana Rāwhiti, Maipi Clarke rāua ko Nanaia Mahuta. Āe, Scotty, te motu whānui, kua miki, kua tae mai te hau arā ki Tāmaki Makaurau, kei muri ahau arā ko nā tauira nō te Whare Wānana o Tāmaki Makaurau, ko te arona nui arā kia hiki ake i nā pōti ki waenganui i te reana rangatahi. Nā, i te ata nei i whai ake ahau arā i te kaitono nō te Pāti Māori o Hauraki Waikato a Hana Rāwhiti Maipi Clarke, ā, me tōna hoki i tēnei rani, he rani tino nui nā te mea i tuku ia i tona pōti, ahakoa nāku rakuraku i tērā wiki. Āpōpō hoki, arā, ka whai wāhi atu a Te Karere ki te whai i nā kaupapa arā o Nanaia Mahuta, koia tērā kua pupūmau ki tēnei tūru, kō atu i te 20 tau. Nō reira, mātakitaki i tēnei pūrono. Koinei te papa tipu. Me te aha hoki, he rā tino nui mō tēnei kaitono rangatahi. I te rangi nei ka haere au ki te pōti, ā, engari he mea motuhake ki au nā te mea, ā, e āhei ana au ki te pōti ki taku kura i roto i te reo Māori. Koinei te wā tuarua kua tuku a Hana Rāwhiti Maipi Clarke i tana pōti. Ngā āraira, ā, whai ai ngā koutou. Engari i tēnei wā, mōna tonu. Ki āku nei whakaaro, ko au te hoa whakamutunga i roto i taku hoa tata ki te pōti. I te iwa karaka i te ata i te wā i huakina ngā pōti, i haere rātou ki te pōti. Nā reira, I'm a bit slow to the boat. I kuraina a Hana rāua ko te mema mō Hauraki Waikato a Nanaia Mahuta ki te Wharekura o Rākaumana, te wāhi kua whakawātea mō te huna ki te tuku pōti. Koinei i titirotia ōna mokopuna tamariki, a Hana mā koutou, a Nanaia koutou, Tuku mā koutou ki tō mātou kura. He nui te aroha mō ēnei tokorua nō Rāhui Pōkeka. Muia katoa tō mātou tāone ki ngā haki Māori, āe, kua poti au. Te rā tuatahi, two ticks Māori. I voted for my my cousin Nanaia because we both from the same place. Well, that's all. We know we're both from the pā. Hoi anō kei te whakaaro tonu ētahi ki hea ā rātou pōti haere ai. Ah, aua. Ko ai titiro anō. Kua pōti anō koe? Oh, aua. I go to work with Nanaia. Ka pai, and your yeah. party vote will go to the Pāti Māori, which may see Hana in there still. Yeah, yeah, either way. Either Labour or uh, probably on the day I'll probably end up going back to Nanaia. Ahakoa te aha, he whakataetae nui kei te haere mō te rohe pōti o Hauraki-Waikato, Taro Black, Te Karere.